Itanguriro kigabane ca 16. Aburamu na Sarayi barondera ivyara kuri Hagari. Sarayi muka Aburamu ntiyari yaravyaye, kandi yari afise incereke y'umunyekiputakazi yitwa Hagari. Sarayi abarira Aburamu ati raba, Uhoraho yanyimye ivyara, ndavyara ku ncoreke yanje, kumbure nzoronkera akana kuri we. Nuko Aburamu yumvira Sarayi. Aburamu amaze imyaka 10 mu gihugu c'i Kanani, Sarayi umugore wiwe yabira Hagari umunyegiputakazi incoreke yiwe, amuha Aburamu umugabo wiwe. Nuko ararira Hagari asama inda, maze abonye ko asamye inda, bimutera gukengera inabuja. Sarayi abarira Aburamu ati aka gakengerwe nkengerewe kazoba ku mutwe wawe. Ko nashize incoreke yanje mu gikiriza cawe, maze ibonye ko ifise inda, ica irankengera. Uhoraho naducire urubanza twe nawe. Aburamu yishura Sarayi ati erega incoreke yawe ni wewe uyigaba ukayiganza, numugire uko ugomba kwose. Nuko Sarayi amukoresha agatuzo, araruha aramuhunga. Hagari yangaye, umumarayika atumwa kumugarura. Umumarayika asanga ageze iruhande y'isoko y'amazi mu bugaragwa, niyo soko iherereye ku nzira ija i Shura. Aramubaza ati Hagari, incoreke ya Sarayi, uvaho ukaja he? Aramwishura ati mpunze mabuja Sarayi. Umumarayika w'Uhoraho aramubwira ati subira kwa nyokobuja, uce bugufi musi yiwe. Umumarayika w'Uhoraho atako aramubwira ati nzosegenyura cane uruvyaro rwawe, bitume rutoharurika kubwo kuba isinzi. Umumarayika w'Uhoraho arongera aramubwira ati raba ufise inda, uzovyara umuhungu, kandi uzomwite Ishimayeli, ko Uhoraho yumvise kubabazwa kwawe. Mu bandi bantu azomera nk'indogoba y'inyeshamba, azohanga abantu bose, nawe ahangwe na bose, azopfaho yishingiye amahema yo gusita bene wabo bose. Uhoraho avuganye nawe, Hagari amwita izina, atura indavyi, ati mbega aha hantu koko ndahaboneye iyimbona? Nico catumye iryo riba ryitwa iriba ry'Ilahayi Royi, riri hagati y'i Kadeshi n'i Beredi. Hagari avyarana na Aburamu umwana w'umuhungu. Aburamu yita umwana wiwe yavyaranye na Hagari Ishimayeli. Aburamu yari amaze imyaka 86 igihe Hagari yavyarana nawe Ishimayeli.